Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laulan hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'da. Ikhwatul iman rahimakumullah. Qadarullah alhamdulillah malam ini kita dipertemukan atas dasar rahman dan rahim Allah Subhanahu wa taala. Semoga apapun perjuangan yang tengah kita lakukan hingga hari ini semua ada dalam rahmat dan ridho maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Saudara-saudara semua, sengaja kita bikin obrolan malam ini dengan istilah konsolidasi. Oke. Kenapa? Karena biasanya kalau dalam istilah bisnis, orang bisa dicarikan tukang bisnis ya. Mana Haji Yusuf absen kene? Oke. Kalau ngomongin usaha konsolidasi dalam urusan bisnis, biasanya itu adalah usaha peleburan satu usaha dengan usaha yang lainnya untuk memperkuat sesuatu. Nah, dalam hal yang lain, urusan konsolidasi juga biasanya adalah ikhtiar untuk mempertemukan, mempersatukan satu kekuatan dengan kekuatan yang lainnya untuk semakin kuat. Dan kenapa kita ngomongin tentang konsolidasi dakwah? Karena pada dasarnya setiap orang, setiap insan adalah para pejuang dakwah di jalurnya masing-masing. Dan ini yang harus kita appreciate kepada seluruh para mujahid dakwah semua. Aplaus. Dan tentunya saya tidak akan mampu memperkenalkan semua para mujahid dakwah hari ini, karena pada dasarnya di acara ini semua adalah pembicara, semua adalah aktor dengan jalan hidupnya masing-masing. Artinya kita harus memberikan respect pada siapapun, pada apapun yang tengah mereka perjuangkan. Aya juragan nanahaon, kabeh di pada bidangnya masing-masing. Ini yang harus kita saling memberikan respect, karena memperjuangkan sesuatu tidak pernah cukup hanya dengan satu, tapi harus bersatu. Sarepi reres gitu? Naam. Nah, eta make bahasa Indiana eta. Oke, tentu ini bukan sesuatu yang dalam bahasa Jerman lainnya adalah ujug-ujug, tapi ini semua all by design. Kenapa? Karena kita punya hope, kita punya harapan. Seringkali terjadi perseteruan satu sama lain, bukan hanya bersama orang yang lain, tapi dengan saudara kita sendiri. Kadang-kadang hanya berhenti gara-gara urusan praduga dan prasangka. Dan inilah kemudian kenapa pentingnya ada urusan konsolidasi dakwah. Karena bagi kami urusan dakwah bukan hanya urusan para ustadz, tapi urusan dakwah adalah tugas semua orang. Siapapun dia, apapun yang dia perjuangkan, entah atas nama keluarga, entah atas nama tetangga, apalagi atas nama agama, ini yang harus kita sama-sama respect. Nah, by the way, salah satu behind the gun-nya Ustaz Amin ngomong atulah. Silakan, Ustaz Amin Muhtar barangkali akan memberikan prolog, dan tentunya nanti saya akan memberikan kesempatan kepada siapapun yang hendak punya point of view dengan situasi kita hari ini, dengan pengalamannya masing-masing. Ada pengacara, ada dokter, ada pengusaha, ada tukang kamera, sagarupa wajib ngomong, untuk ngomong temenan balik. Atau kudu bayaran KB jajanan ieu. Justru eta mah amal soleh lain. Ya, cek aing oge. Sok salah wae. Jadi sana Ustaz teh. Jeung ngaranna Yanwar Anugrahnya, cahaya anugrah. Jadi kieu mun Yanwar ngomong, saya pikir diomongeun. Kunaon urang teu ngadahar sop kaki, sop buntut. Nah, buntutna udah lumayan. Mun ngomongna kita tadi urang dahar. Canda dia. Kelas fatwa. Silakan Ustaz Amin. Ya. Tidak banyak hal yang bisa saya sampaikan, kecuali alhamdulillah ini semua adalah anugerah Allah Subhanahu wa taala, yang sering diingatkan bahwa ketika manusia merencanakan tapi Allah tak berkehendak, maka apalah artinya rencana manusia. Tapi ketika Allah sudah berkehendak, tidak ada satupun manusia yang mampu menggagalkan kebijakan Allah itu. Saya sangat berbahagia dipertemukan dengan para senior, rekan-rekan yang malang melintang di
dunia amal solih sesuai dengan kiprah masing-masing. Tetapi yang pasti ada satu nasihat yang sampai hari ini tak akan pernah saya lupakan, bahwa kalian sejatinya adalah makhluk pelengkap. Kamu tidak akan bisa sukses mencapai sesuatu kecuali banyak pihak di situ yang terlibat. Begitulah kira-kira dalam konteks dakwah yang sering diingatkan bahwa yang namanya dakwah itu membutuhkan super team, bukan superman. Walaupun di aspek tertentu dan situasi tertentu superman itu penting, terutama untuk boborot. Inilah contohnya superman. Cocok pisan. Cocok pisan. Pas pisan boborot. Yang Batman kan? Iya Robin. Tapi Batman. Begitulah Ki Adi yang bisa saya sampaikan sebagai prolog, bahwa ini hakikatnya sebagai makhluk pelengkap. Ya. Karena dakwah bukanlah kerja individu, Yes. dakwah adalah kerja bersama, membutuhkan super team, dan Allah hari ini memperlihatkan Oke. super team dengan ikhtiar yang telah kita lakukan sekuat tenaga. Oke. Demikian barangkali. Nah, sebagai gambaran penegasan pada tindakan dakwah, sebagai satu contoh yang tengah diikhtiarkan hingga hari ini, salah satunya yang dilakukan oleh Haji Anwar. Hanya kalakuan mereka sebelum bukan sih mah. Sangat nih kurang Setujunya, saya bukan mana? Rujit pisan sih bakal kalakuanana. Anu tukang sepeda diampihan, anu tukang nyawa Tamiya diampihan, anu tukang gigitaran diampihan, anu nyeun Gundam suite mobil Z diampihan ku sieu mah kalakuanana. Cupang aja nepi ke TSM KB dibeli KB aja ku sieu mah. Gelo aja. Rudet pokoknya mah. Tapi yang keren adalah apapun yang beliau mainkan atas nama hobi, tetap kata kuncinya bagaimana dari nilai-nilai hobi bukan hanya sekadar untuk pemenuhan ego diri, tetap tertuju pada nilai-nilai hobi. Ini yang keren. Nah, Ji, eta kumaha maneh dongengna beut teh kituan, Ji? Saca maneh kabur ngomong heula wayahna. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah ya Rabbi sholli sodri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Waktu tukangnya borna ge ieu atuh. Biar ngobrolnya tuh benar-benar karena Allah gitu. Jadi memang perjalanan ya saya apalagi ketika pandemi gitu kan, pandemi ningali waduh teman-teman banyak yang ngajar ungkel gitu kan, kondisi segala macam ada. Ya, saya juga pernah mengalami itu gitu kan, karena betul yang tadi Pak Ustadz sampaikan bahwa urang kudu babarengan dan bisa sesoranganan. Ketika sesoranganan ya berat gitunya tenaga saeutik gitu kan, sementara hari saya Al-Qur'an ge jauh lah gitu kan ngan apal artina hungkul gitu kan. Keren apa artinya? Aing apa artinya oge? Bari maca. miskin tapi Hari maca. Jadi sebelum seperti ini ya mungkin teman-teman semua kenal saya sudah seperti ini ya, padahal di balik semua itu banyak perjuangan gitu sampai saya membuat sebuah lagu terinspirasi dari Ustadz Devi Tongruda, di mana isinya di situ adalah hidup yang indah dibangun dengan hidup yang indah tak terjadi begitu saja, dibangun dengan doa hati dan cinta. Jadi semua perjalanan biar menjadi kenangan, kita mencoba untuk dijadikan sebuah syair mulai syiar gitu kan. Baliknya syiar mulai syair. Alhamdulillah. Nah, saya hanya berpikir tadi gimana caranya dengan karesep orang gitu nya, karesep ka hobi ulah jadi sampai terlena gitu kan. Dimana setiap kegiatan yang saya buat itu, yang saya laksanakan memang sebelumnya tidak serta-merta orang hayang nyin atuh, orang hayang nyin anu, tidak. Tapi sebelum itu saya selalu bertanya ke pusat gitu nya, ya Allah ya izin teh abdi gitu kan, gitu. Diizinan teh gitu kan. Ketika diizinan ada beberapa hal kegiatan tidak semua terlaksanakan. Ketika Allah approve, Allah izin itu kerasanya tuh setiap bikin surat izin lancar, rezekina aya gitu kan. Nah, kalau ada pun misalkan yang tidak di approve gitunya, rudat we hese gitu kan. Bikin izinnya hese rezekina apa baliut araruh gitu kan. Nah, jadi salah satu faktor di situ. Tapi ada beberapa hal yang sangat mendasar yang selalu saya menjadikan pegang teguh, Pak.
di dalam setiap saya usaha itu ada 2 hal yang selalu saya hindari. Yang pertama, hindari riba, orang paling geleh bisa. Hindari riba, kedua jauhi maksiat. Kurang tarik Hindari riba, jauhi maksiat. Lamun geus dua eta geus bubuk wayah narudan. Nu katiluna nyaeta Al-Baqarah 2:7 we geus teruskeun sodaqoh. Da jelas cenah sampai ke kolot mah mun maneh teu yakin eta ayat eureun salat sia naonan salat anjing. Geureun cek urang teh siap salah cek saya kan. Ya alhamdulillah dengan begitu dengan saya meyakinkan bahwa menghindari riba karena saya dulu pemain riba, bubuk oge sama. Jangan maksiat mah nya iyalah gitunya. Maksudnya kita bapak-bapak. Jadi 2 hal itu yang sangat mendasar mau usaha mau apapun itulah. Hindari riba, jangan sampai kena riba. Yang kedua, jauhi maksiat karena memang dengan dua hal itu ngaruksak pisan lah. Mau tenang hirup bagaikan orang gila. Yang kedua dijauhi ku Allah gitu, Allah kita resep. Muka tilunanya itu apa? Sedekah. Meyakin bahan ininya mah ngomong teh. Kadung mana ngasih tiap Senin. Jadi pinuh sih. Ayo jadi anu guru. Segala sesuatu teh lillah billah. Jadi kerjakeun eta we lillahi taala ikhlas gitu tadi. Jadi apapun yang terjadinya kumaha beres teh mah kesimpulan. Beres kesimpulan. Spageto beak lapak epi. Dikhawatirkan orang. Sama usaha tong jadi. Kayak aing ngawal apa. Ampura datang. Ganti pemain nih. Nah ini yang saya maksud. Ini saya maksud bahwa pada dasarnya urusan lapak dakwah lain urusan ustad. Ketika siapapun diri meyakini pada nilai-nilai ilahi Robbi, apapun yang diperankan ini akan mendapatkan segala kemudahannya. Artinya semua punya chance, semua punya kesempatan, tinggal kita tertuju pada hal yang mana. Eta contoh pengusaha, enak orang dengekeun contoh reman aya enggak kumaha. Ngomong mah, ngomong HP wae maneh. Ngomong. Ieu mantan reman Cicaheum. Ada. Ngomong mah. Kumaha amalan cek Abah teh siga kumaha apa? Tapi eueuh kakawenan kade. Hah? Eueuh kakawenan. Kawenan naon? Nah, Tadi dibuka lagi ilaha daroti nu karena itu. Membuka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun abdi Abah Tatang. Padahal umur ngerakeun entar 17 tahun. Wah. Ya tadi jalan. 11-12 baca ngerti Pak. Abdi di tahun 80 di terminal. Keluar di terminal teh tos tamat pengen 2010 kan. Tamat. Lantaran teu payu gara-gara HP beus teu payu teh. Baheula mah jelema nu rek nganjang ka mana-mana oge tara nanyakeun lah ceu ya di imah aya nemah nanyakeun ceu di bumi abdi bade kanya keur eueuh teu jadi. Jadi we beus teu payu. Abah ayeuna alhamdulillah jabatan direktur BCA tan. Naon tah? Banar saya atah. Saya manglayang dikocor kitu di antel gitu. Alhamdulillah asbabna meureun Abah diajak dakwah teh ku Ustad Epi. Diwawuhkeun kana agama. Ai baheula mah dakwah teh sugan teh pidato dina mimbar ucang-ucangan. Assalamualaikum alhamdulillah. Ai soreng lain dakwah teh asalna tina Arab. Da'a teh ngajar. Jadi lamun dakwah mah teu kudu pinter. Da lain rek ngadidik, ngajak. Model jalma, ya urang lajo Persib kan bisa hayu bisa nyebut nolaknya. Tak dakwah ge kitu. Hayu urang salat, mangga teu payung bisa kitu. Ai sugan teh dakwah teh pidato dina mimbar lain. Jadi ngajak, yuk urang ngajak. Ngan jelema aya keur bedugul ayeuna teh kana agama kuat. Mental geus diajar agama. Lain melanoy teu kaopan we. Kunaon maneh salat beut eureun. Kusi itu udah omongkeun aing sing ngegejlok alam bumi nya. Nah, sing jadi eureun untung sia teu jadi nabi. Lamun jadi nabi agama mah nepi ka Garut. Tah sim goreng alhamdulillah nya. Ai baheula mah salah ieu teh rumus sirup teh. Baheula rumusna siga kumaha? Cigana lamun aing boga duit bakal senang hirup. Oke. Ya, udah hayang nanaon baru bakal katumponan. Oke. Ternyata eta dibuktikan ku Allah teh. Geus boga geus tumpon teh henteu tenang. Si horeng hayang tenang hirup mah kudu wawuh jeung agama. So.
daek salat, daek migawe agama. Naon rupa nu dicontohkeun ku Rasul urang pegawe tenang, normal. Ai urang mah rajin nyontok ka Rasul teh kawin we lain. Melawanya kan itu kan? Itu kudu. Sebabnya Pergi pelong we. Orang ningali posisi banner na Instagram, emang orang siga nu di sidang. Kalau ini mah, ayeun kan ini tidak ngomong agama gitu nya. Ayeun abah mun diajar agama mah kan lain ahlina gitu. Ngan ieu mah urang migawe agama. Da agama teh ayeuna teh nabi geus moal aya, wali geus moal aya. Lamun ayeuna urang teu ikut ambil bagian, keur ngembangkeun ieu agama rek saha penerusna. So, kan bae beda-beda ieu mah. Ieu carana kieu nu penting wauh kana agama jelema kabeh sangkan taat ka Allah, sangkan mengenal Allah eta nu penting mah. Oh. Rek ulah ceuk ieu kudu kieu sia macan wuduna kitu rek iraha ieu. Kan bae atukeun anu kitu mah. Nu penting membasuh heula we. Nya, kan abi boga babaturan silatif eta nu leuwih panjang. Mak nya jampe wudu nyebutkeun, ah padu basuh we anjing. Nya. Aya nu keur salat. Mamamu tukangan. Mo, tong gambar aing tukangan sia. Meureun maksudna teh meureun eta mah arek ngamaku manehna datangna pangeuri. Nya, tapi ku sabab meureunan salat hayang ilmu eueuh. Kana saya aya. Kan urang ulah jadi naon? Loba cawade. Loba nyawat dia sok anu wawuhan agama kabeh. Da si abah oge ngalaman gitu nya didatangan ku babaturan bedah make baju gamis tang Aisyah ieu cenah agama naon jeung make baju pamajikan segala. Pamajikan ieu nu bener mah. Aing geus hayang can salat. Disangka aing teu beguk jadi jampena. Nu urang resep jamaah aing salat jadi jampena goblok cenah. Sesat cenah sia nu teh sesat mah. Jadi jian ku Allah dibere sagarubah ku Allah tapi nunggang nonggong ka Allah tah siap mengkhianat ka Rasul. Atuh aing salat yang miti isu kumaha carana? Geus we kudu bahasa Garut. Niat aing salat lohor nuturkeun imam Allahu Akbar geus we. Imam tunggul milu tunggul, imam ngedebrak milu ngedebrak, imam lu akbar berarti salat beres ya mantau gitu. Ditarima moal cenah salatna salah nanyakeun ka aing beribadah naik ka Allah. Nah geus dijamin udang na 6 meter bakal ditarima tapi lamun sia salat ikhlas insyaallah Allah bakal narima. Amin. Alhamdulillah teu pikeun ka ayeuna istiqomah. Coba lamun ku abah dititah sok diajar wudu heula sok diajar eta heula rek ira ngawitanana. Si horeng heuh urang ajak heula wauh ka Allah mengenal Allah gitu. Da urusan masail mah tinggal datang we ka ustaz ka ahlina. Da datang ka abah masalah atuh. Ka abah malah menyebutkan haram jeung halal teh bener kumaha pamerena. Kumaha dulu. Nya. Kenapa ngikut anjing haram teh? Di internet bukan anjing bodas kecuali anjing bodas. Tapi bah leres bah pengalaman di setiap kegiatan dia nu saya bikin gitunya sesuatu anu beda tibatur gitu. Salah sahijina sok bikin tiba-tiba di tengah keur jaroget keur dangdutan adan eureun kabeh ngagelar heula eta. Arek ngiringan teu kumaha aranjeunna we nu penting nyontohan bener teh Pak. Mantap eta. Lamun urang nyeun agama di pasaten geus biasa, nu kitu luar biasa. Esen gitu mah. Abdi kantos kan sareng Pak Ustaz Epi. Setiap KP didatangan geus beres dikurulingkeun. Sorban alhamdulillah ayeuna ngawujud Ustaz. Ustaz nang teh anu geus layak pesantren teh. Alhamdulillah. Geus anu asal mah lamun tong borah jelema papatong detik timun kitu lho. Bisa balik deui. Papatong maksud itu hambangna kamu jelema. Alhamdulillah ayeuna mah geus layak pesantren. Geus aya bangunan kitu. Nyata kitu di antarana alhamdulillah abah hasil kukurulingan teh aya guna sareng manfaatna. Si horeng geuningan agama teh lain ngan ukur kudu didengekeun, kudu ambil bagian urang sararea ge. Ajak. Teu cukup ku hulu. Oh, teu bisa ku hulu, teu bisa ku huntu, kudu make suku angkat. Wah. Teu bisa. Agama bakal wujud teh ku kabeh, ku sirah, ku huntu, ku suku. Eueuh teu bisa mun atuh ngan ukur ngadengikeun Abdul Somad pidato wah. Teu bisa jauh soleh atuh. Sahabat cemburu meureun anu leungit sirah nu leungit leungeun. Aya wujud iman teh ieu ngadengikeun dia soleh teh kaji teh.
kabeh guru urang sarua gerak ngan ulah geurehan oh ieu mah kieu carana oh ieu kan bae masing-masing guru keun we daya pengadilan ge oge nu penting mah urang sarua gitu matak abah ka kabeh komunitas alhamdulillah gitu nya ayeuna dulur-dulur abah di dieu naon sadayana lah merisaukan gitu kemajuan ayeuna agama teh sok tinggal di ayeuna loba keneh ayeuna migawe taat loba keneh maksiat ai ditanya mah ku si abah da teu jalujur kabeh oge ya lamun ditanya nu sabenerna cik mana manfaat mana ieu ayeuna ieu lapang main bal jeung masjid sepakat kabeh masjid maneh mah bohong sia ting nah can bah make bohong asa can pernah euy anu keur main bal komo rek najong HP-an heula cing kela euy wakana najong tapi jelema di jero masjid rek salat ge Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lanjutan, komentar lanjutan. Iya bener, dua pembicara orang ngebahan. Urang mah nya ningali si Abah ngomong. Aya kesimpulan di luar nalar. Urang teh asa tarik teuing dakwah teh. Hayang ngahijikeun umat. Sakapeung nu ngahijike dipisahkeun bari geus muhrimna. Sok mareuli aqua botol eta teh dikawinkeun di pabrik make laminating abong geus dibeli diceraikeun ku urang bari pamajikanna diciuman ku urang kumaha eta perasaan tutupna bae teu ka harti asa dibayar we aing mah praktik di lapangan aya budak putus sekolah lain teu kabiayaan ku kolotna da beungar urang wawuh jeung kolotna kenapa kamu keluar sekolah lebih mementingkan pendidikan daripada aku Pak Ustadz. Akhirnya dia putus dengan sekolahnya. Berarti baper ya budaknya. Terus mama sama papa kemana? Pisah. Sugan teh cerai bukan dengan hijau maya mah gancet. Jadi loba hal anu sifatna absurd. Siga teu bener padahal bener. Jadi ulah menebak lalu terjebak, ulah tersiksa karena terpaksa. Lillah ilah billah. Jadi kesimpulannya orang yang si Abah puluhan tahun praktek di lapangan sakapeung dalil teh di belah mana nempatkeunana ketika bertemu dengan kearifan lokal. Jadi tapi di Korea mah kapami fahkum bidawahir bilisani qaumihi. Jadi sementara mami teu cukup kubilisan tapi kudu kubingkisan. Oke, di sini juga hadir iya. Dewa. Prosop sudah. Kalau ngomong mau nangin umurnya. Ucing nagocing sargot. Ji, kiprah Haji dengan clothingnya segala macam dari jauh-jauh hari sampai hari ini, dan saya percaya dengan apa yang dilakukan Haji selalu menyiratkan secara tersirat apun tersurat ada nilai-nilai syiar di sana. Itu gimana yang Haji lakukan sampai sejauh ini? Sejauh ini mah ya alhamdulillah Ustaz ya. Dengan perjalanan waktu saya merintis usaha dari tahun 96 lah, dengan ngaji surya juga sama. Dengan perjalanan waktu terus ya liku-liku lah bisnis seperti apapun ya dihadapin aja terus Ustaz sampai saat inilah saya masih eksis setelah hampir 27 tahun. Ya karena saya berpegang teguh dengan agama itu sendiri Ustaz. Ya itulah tadi kata Batatang juga ya, dakwah itu bukan hanya sekedar di mimbar. Di mimbar betul. Ya mungkin saya dakwah dengan pakaian, dengan saya bisa bersilaturahmi dengan siapapun, akhirnya membuat komunitas dan sebagainya gitu. Alhamdulillah dengan sampai saat ini ya saya masih dilakukan silaturahmi itu. Ya alhamdulillah lah gitu saja itu. Nah ini kan membuktikan paling tidak ada gambaran bahwa jelas bahwa urusan dakwah ini adalah urusan tanggung jawab semua orang. Karena pada dasarnya setiap orang selalu punya semacam harapan untuk ada pada nilai-nilai kebaikan. Termasuk ini yang gundul satu ini tong dikira tempo botak, nah itu dokter. Dok, kumaha? Halo. Izin, tadi aya janji deui schedule. Siap. Kalau dokter ngobrol saya nelpon botak.
Siap. Di lain waktu dan tempat. Ya. Biar ditambah dik ku pengusaha jajat, diuk ka dijat. Diuk, yang dibuligiran kurang maneh. Kudu diuk di dijat. Dik. Main jadi unggul ya mah. Dok, dongeng dok. Versi dokter dengan segala hiruk pikuk urusan siar dengan cara dokternya itu seperti apa? Soalnya kan hari ini rame wae nya urusan dokter teh. Wah, jadi mah ngaranna teh ieu mah pegawai dokter we ngarapayu lah, garupa kayak lockdown sagarupa ieu mah konspirasi jeung dokter lah ieu mah misalkan gitu. Cik, budak gendok lah sebenarnya kumaha dok? Jihad bil dokter. Jihad bil dokter teh. Ya. Jadi kumaha nya? Saya kira sebetulnya dari awal juga ya. Tadinya tidak nyangka jadi dokter gitu. Ruas kangen. Ruas. Dokter yang asup gitu nya. Ruas maghrib. Karena dulunya juga ya saya senang main di grup yang tukang ngalinting gitu ya. Ada salah ya pengantina. Ya nama. Siap. Ini kudu ditabuh kayak mah pi. Tabuh. Mainnya teh dengan nukaran itu lah. Tapi ibu saya pernah cerita tanya ke Aki, iya nu hiji mah beda, kieu. Oh ya, segera pengumuman ini jangan salah, itu Aki nama ulama besar. Ulama besar. Silakan. Lanjut dok. Keun we kayak aya waktuna. Jadi mungkin saya di sini ya doa orang tua ya, doa kakek juga. Kemudian ketika masih perjalanan, sebetulnya dari perjalanan pun sudah sering kegiatan untuk kemanusiaan gitu ya, dan sekarang tersalurkan juga ya, pas jadi dokter tersalurkan, terus sekarang juga jadi tukang ulin begitu ya ke tempat bencana. Pokoknya aya bencana ini keun praktek mah tutup. Ini sih mah ngadoakeun mudah-mudahan bencana nggak bisa ini. Mun beragamanya dokter mah panggedean dosa. Hirupna tina penyakit batu. Kalau nyangka urang teh ngadoa teh lamun geus salat. Loba geuring kabeh. Karena berobat ka urang. Jadi saya mah ngadoana rada cerdas tentunya. Ya Allah, mudah-mudahan ilmu saya bermanfaat. Pisan. Jadi ilmu saya bermanfaat. Jadi dek aya nu gering, dek gering ge teu naon gitu nya. Pernah satu ketika gitu nya saya praktek tujuannya bukan duit gitu ya. Praktek awal jadi dokter bukan duit, kejadian. Ini Asli mana sih? Asli. Di awal praktek sampai ke maghrib, pasien biasa lagi ya. Eta. Pasien teh. Pas teman saya nelpon sama dokter. Lebih senior dan ustad ya. Oke. Terus dia bilang, "Kumaha pasien?" "Nggak ada, Kang." "Nggak ada. Kan biasanya banyak." "Iya, mungkin niatnya." "Iya, Kang, niatnya memang pengen duit." Oke. Coba rubah niat. Sholat, ngadoa, buru pasien. Wow. Jadi sejak itu saya tidak lagi tujuan praktek itu untuk cari duit, bukan. Tujuannya membantu sesama kita, mau yang bayar, mau yang tidak bayar, ya terserah dia lah gitu ya. Wow. Itu. Wow. Aing lebih senang geuning. Boga dulur gratis. Masak nabi siga urang langsung konsultasi. Dok, kudu meuli obat naon? Ieu we tan. Well, ngeun. Kudu bayar dokter. Tapi kirim rekening teh nanya. Anjing mah boborot. Tapi doakeun sing tem gering. Yang penting sing manfaat. Itu kuncinya sebetulnya. Jadi membantu jadi dokter itu kan harus menerima siapa saja gitu ya. Sama kayak pedagang. Pilihan. Tidak ada pilihan, mau dia
berbeda agama, dia preman gitu ya, diterima saja, dengarkan saja apa yang dia ceritakan dan tidak boleh menggurui. Sama Ustadz juga berarti saya belajar banyak dari Ustadz Evi, tidak menggurui, dengekeun we, dengekeun terus itu beres nangis tos we, ulang kasih obat udah selesai, nanti datang lagi dia ngomong lagi, lama-lama kan cerita dia, dok nah teu nyarekan saya, gitu. Saya teh ngalakukeun dia teh dan nanaonah dicarekan. Lama-lama dia berkurang, dikasih disuntik obat ya, kan setiap berobat netes gitu ya, netes itu datang berobatnya netes, penyakit GO, lama-lama berkurang itu datang dari berobat, ternyata udah tobat, hanya didengarkan saja, sok kayak mah tong gitu deh, ya balik deh, tong gitu deh, nah jadi jarang waktu nanti. Jauh entah lah. Sudah ngomongkan dosisnya makin kurangan. Ternyata dia memang sudah tobat gitu. Jadi kuncinya ternyata yaitu dengarkan saja keluhan mereka, mau dia nangis, mau apa. Kadang waktu satu orang itu lama. Lo di luar geus ngegedor, lila teuing. Begitu mana asup sarua lila. Lila. Jadi rugi sebetulnya. Kalau dengerin lama gitu ya, karena kalau bayar juga sakit gitu kene gitu ya. Beda jeung psikiater jangan pakai argo gitu ya, dolar argona kan gini gitu. Pakai argo we tes lawa ge teu naon dilila-lila we gitu. Jadi mah enggak. Jadi nah ketika pandemi pun sama seperti itu. HP saya itu kan 24 jam on. Kadang sampai jam 2 malam ada yang konsultasi dan lain sebagainya. Urang diantaranya. Eta. Ya yang di sini lah. Karena aku aja. Sini tema. Ya. Padahal paruman namun di paruman karunya gitu. Kayak bisi pas dicaget maot gitu kan. Dosa orang kepikiran. Nah eta. Ini yang jadi ya harus berkorban gitu ya, harus siap berkorban. Wayah nanaha menjadi dokter. Cuman ada satu pernah saya ketika tengah malam diketok pantok waktu di dinas PTT tengah malam. Daerah mana dok kita dok? Majalengka Nyingcet gitu ya. Pokoknya jauh. Nyingcet mau tadi di peta. Nyingcet ya pokoknya mah. Tapi ayeuna mah alus ya pas kali itu balik tuh. Nah, pas tengah malam pasiennya sakit, pas sakitnya bisul nyeri, bisulnya tirah aja, di kerberangnya geus bisul, nah lain berang itu sih nggak ganggu pisan, akhirnya panas tiris, sebenarnya dicarekan tapi diberi obat oke sih, cuman ya, tapi cek mulai itu temenang atau temenang dicarekan, gue mau maut gara-gara bisul kan gitu, kan gara-gara bisul bisa maut, begitu dicarekan balik ketabrak kan maut. Jadi kurang berdosa, pikiran gitu kan panas tiris kan gitu. Sangat ke dokter berapa? Nah, iya. Jadi semua orang menganggap jadi dokter tuh enak gitu ya. Oh, benar jadi dokter, padahal tidak. Kamu jadi dokter. Ayo nggak saingan. 24 jam terus siap. Oke. Nah, gitu ya. Nah, tapi ke lapangan misalnya untuk saya sekarang mimpin LSM, bukan LSM ya, lembaga kebencanaan gitu ya, lembaga kebencanaan. Jadi setiap ada bencana, insya Allah pasti datang ke sana dan membantu. Dan di situ kembali kita tidak membawa bendera karena nggak boleh membawa bendera. Kita hanya memberikan perilaku kita aja seperti apa. Pelayanan. Jadi ketika waktunya sholat kita sholat. Ya. Relawan yang lain juga jadi ningali sholat. Terus sholatna ieu mah di diskon euy. Seunah nurutan ada diskon. Ini ada jamaah kosor teh. Cuma geunah di diskon. Nurutan aya nurutan di diskon gitu ya. Tapi setiap kita waktu sholat kita sholat saja. Teu nitah teu naon. Pokona geus we kitu lakukeun. Betul. Kalau bencana kan rumah dan lain sebagainya ada yang ngambil dan lain sebagainya ya, relawan juga ada yang tanda kutip pura-pura jadi relawan gitu ya. Ya kita selamatkan dan lain sebagainya tanpa memberikan apa-apa. Akhirnya ada yang ngasih tanah berapa hektar gitu ya, dibikin madrasah. Terus ada yang ya jadi saudara lah, perikatan dia jadi saudara.
kita ngeunah euy. Oke. Daripada praktek mendingan. Lebih ngeunah. Itu saja. Oke. Saudara-saudaraku semua, teman-teman juga berhak kalau ingin mau menyampaikan sesuatu, entah itu pernyataan atau pertanyaan, semua ya bisa langsung ngacungkan tangan, langsung ngomong langsung. Oke. Ada yang mau ngomong dulu sebelum saya lempar ke siapapun? Saya tunjuk kurang mas ya kemana-mana kudu ngomong ya. Oke, boleh ya teman-teman, boleh ikut ngomong juga, menyampaikan pengalamannya, ceritanya, silakan. Karena ini bagian dari bagaimana cara kita memberikan respect pada siapapun, pada profesi apapun. Oke, nah, di antaranya di sini aku ada satu teman yang ceritanya dia lawyer, tapi ini yang keren lawyernya. Dia itu saat ini tengah memperjuangkan di beberapa masjid yang sampai hari ini masih belum memiliki semacam sertifikat tanahnya, IMB-nya. Itu perjuangannya seperti apa? Ngomong legal aspek. Oke, legal aspek. Karena ini gini. Ini kenapa saya ingin memberikan kesempatan kepada Kang Adi sebagai lawyer, karena ini jarang sekali. Kenapa? Kebanyakan orang merasa urusan dunianya sudah selesai ketika dia sudah membangun masjid. Tapi urusan legal masjidnya tidak pernah diurus. Sertifikat tanahnya, IMB-nya, segala rupa. Nah, karena kenapa? Jangan-jangan mentalitas orang, entah itu membangun masjid, entah itu membangun pesantren, entah itu membangun madrasah, atau bidang-bidang lainnya yang memberikan fasilitas publik, itu abai untuk urusan legal seperti itu. Nah, Kang Adi, apa perjuangan Kang Adi dalam memperjuangkan legal di urusan fasilitas publik ini? Cerita Kang Adi perjuangannya seperti apa? Jihad di IMB. Ya. Jadi ini teman-teman semua, ini yang saya maksud dari urusan konsolidasi dakwah. Karena pada dasarnya ketika teman-teman ikut memerankan diri dengan bidangnya masing-masing, ikut memosisikan diri di bidangnya masing-masing, tentu ini akan membuat sebuah kekuatan. Nah, ini barangkali kita butuh insight yang jauh lebih dalam tentang sebenarnya apa sih dakwah bila hal itu. Ada satu nasihat yang Nabi sampaikan, dan ini menjadi, saya kira, prinsip dan nilai dakwah kita ya, yaitu lisanul hal absah. Lisanul hal absah. Ya, jadi bahasa aktual, bahasa aksi itu jauh lebih jitu dibanding dengan bahasa lisan. Ya. Maka dalam kerangka inilah 23 tahun dan sering diingatkan, tidak ada seorang yang sukses karena sendirian tanpa ada investasi amal soleh dari melibatkan banyak orang. Tidak ada satupun corak dakwah Nabi kecuali di situ melibatkan berbagai strata sosial, level pendidikan. Kalau bahasa kita ada yang kaya, ada yang miskin, ada yang pinter, semua itu pasti terlibat. Dan itulah yang kita namakan lisanul hal absah. Saya ambil contoh. Kenapa pada satu pertempuran Nabi mengangkat Usamah bin Zaid jadi panglima perang, padahal waktu itu masih di usia 20 tahun. Sementara para senior veteran legionnya itu para senior. Itulah yang saya sebut lisanul hal absah. Sebab boleh jadi dalam perang itu kalau oleh senior belum tentu kena. Sebab anak yang baru 18 tahun ternyata lebih menguasai medan daripada seniornya. Itu contoh. Biasa kan? Tidak semua menerima saat itu kan. Bah punten bah, bahasa abdi itu manusia terbaik kan bah, zaman Nabi itu kan. Tapi senioritas kan merasa udah kemarin sore kan, ini para senior. Karena sekelas Nabi ya. Padahal itu kan sekelas Nabi. Nabi. Kan itu Nabi yang memberikan fatwa, yang memberikan perintah, kepercayaan. Tapi persoalan chemistry di senior terhadap junior
punten Mbah, zaman Nabi saja sebagai generasi terbaik secara manusiawi ada. Nyalin aing Gitu kan? ya. Nah, sehingga suatu saat dengan lisanul hal abso itu, Usamah bin Zaid tidak pernah memberikan jawaban secara lisan, tetapi membuktikan. Tindakan. Akhirnya penasaran. Nah, Nabi menyuruh Anda, bukan kami. Ya Usamah menyatakan saya juga tidak tahu kenapa Nabi melakukan demikian. Itulah diantara. Masa dokter dia sadar jadi dokter. Jadi ada hal-hal yang saya kira dalam konteks kita hari ini untuk lisanul hal absoh ini, mohon maaf Ji, boleh jadi dakwah haji, dakwah jihad bil kawas gitu. Kawas bil IMB. Bisa jadi lebih jitu. Dia senar. Senar. Dalam bahasa orang tua kami, dakwah bil kuah ala makanin nasi gitu. Mereka begitu. Bil kuah ala makanin nasi. Ada barang ya. Bil kuah makanin nasi. Aduh, ini mah keluarga mampu hajat ya. Wah. Keluarga mampu hajat ya. Lanjutan. Datos kana nasi teh ya. Terus penutupan ramah teme. Tos atam teh. Ramah taman eta mah. Cuci mulut aku. Nah, iya kelakuan Ustaz Depi ini yang juga cukup fenomenal ya, karena yang teman-teman juga perhatikan sendiri. Bagaimana Ustaz Depi bisa diterima, bisa disebut oleh semua kalangan. Sebenarnya dari yang Ustaz rasakan saja, kenapa misalkan semacam sejenis perusahaan pindah perusahaan apa, naik kenaikan ente gitu. Sebenarnya apa sih yang hanya apapun lah itulah gitu kan. Apapun gitu. Baik lu bodoh kemana gitu. Kaca nyawer. Nah, sebenarnya yang Ustaz rasakan secara feeling sebenarnya apa sih yang mereka butuhkan sebenarnya dari Ustaz, dan saat itu Ustaz sendiri apa yang Ustaz perankan? Sampaikan tadi. Berdoa adalah proposal, ikhtiarnya adalah bekerja, dan dakwah adalah pekerjaan. Jadi umat dari dulu hingga hari ini nudawiluha bainan nas, episodenya berputar, cuman peran mana yang akan kita mainkan. Bukan masalah siapa yang mengundang. Ketika Dokter Sony membuka WA-nya 24 jam kan dia aya titik sadar bahwa kumaha tanggung jawab orang ketika orang butuh orang tapi orangnya menutup diri. Wow. Maka ketika Nabi ditanya tentang fatwa-fatwa spontan, Nabi menunggu wahyu. Kan wahyunya geus turun, mantap rajin ngaji. Minimal sekapasitas ayat nu pernah dibaca, masalahnya tidak akan jauh dari itu. Cuman paham nggak mengejawantakan ayat itu di posisi mana, sedang apa dengan siapa. Nah ini yang kemudian jangan jadi absurd. Kasus terakhir ke umroh, aturan Makkah itu berubah per detik di Aslinya itunya. Aslina muasasah lah bla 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 karaudo make tawakal na aplikasi, tapi bukan di situ prinsipnya. Aya izin Allah teh keur urang dijamu ku Allah karaudo, bisa bertawaf di makom anu paling dekat dengan Ka'bah, tapi kan ku aturan bisa berubah keadaan. Kebijakan jadi kebajakan, tidak jadi kebajikan. Orang resah lalu memandang siapa yang bisa ditanya saat itu. Usama bin Zaid tong ditinggali leutik nah sabakan mah gedean. Lalu umroh lo banu nanya, Ustaz ini aturan Mekah ieu, hati teu bisa bohong. Ketika tawaf pertama itu dilegalkan karena pakai ihram. Ini kasus terakhir nih. Orang dengan leluasanya enak tawaf dekat Ka'bah. Sementara kami ingin puas, dah jarang tadinya teh. Sementara pakai baju bebas nih teu meunang. Ieu dunia apa ibadah? Nabi saya ingat masalah jarak safar. Ibda binafsi. Tanya dirimu, orang boga hati, saya teh boga hati. Saya jawabannya spontan, udah pakai Arab. Ya, orang Indonesia mah khas. Ihram wae jadi masalah, tapi kan aturan itu. Kumaha usah nyiasatina lantai 2 we atuh. Daripada ngamohongan diri nya make ihram teh kan haram. Haram ngabohong. Jadi kumaha usah di lantai 2 urang mah, tapi kalem. Eta mah urusan dunia.
urusan akhirat ge ku orang Indonesia mah disiasati. Aya hiji kolot nurek maot wasiat ka anakna. Mun bapa maot pangboehankeun bapak ku boe urut naon alasanana ame ceritanya malaikat. Edan malaikat we ditu setan mah. Boe urut kan malaikat udah sibuk ari mah geus. Jadi lamun parnian mancing kunaon urang diondang, lain urang nu diondang itu nu teu apaleun. Jadi mun urang dakwah capluk lain salah aing salah nu ngomong. Sia. Itu dia yang saya bilang, teman-teman sendiri berhak untuk menyampaikan apapun pernyataan atau pengalaman, karena ini penting banget buat kita semua, karena bisa jadi apapun yang pengalaman teman-teman rasakan dalam memposisikan diri dalam amanah di kehidupan dunia ini bisa jadi inspirasi buat saudara-saudara yang lain. Nah, saya sengaja mengundang ini orang mengenalnya Bah Ajat. Legend Jawa. Orang wilayah daerah Brehoblar itu mah geus mobileun lek Abah Ajat mah. Ini yang keren perusahaan beliau itu salah satunya ketika di tengah-tengah pandemi, situasi terkredit, saudara-saudaranya yang sesama pejuang outdoor itu tiarap. Nah, yang keren tindakan beliau adalah bikin event KB diundang, kita buka lapak di buruan imahna, tapi main amat teu dagang barang dagangan manehanana. Eta dongeng aku mah Haji, dongeng genji, ngarah jadi inspirasi. Tuh nyari hati. Dongeng genji. Jihad di lapak. Jihad di lapak. Warahmatullahi wabarakatuh. Jihad di lapak. Alhamdulillah nepangkeun Sunawi nya. Sunawi guys. Zimbabwe we di dinya mah aslina. Simkuring Ajat di Bandung Selatan, tepatnya di Pamata Koko. Alhamdulillah Simkuring bergerak di bidang abdi teh sarasna mah dosen di Unjani. Wah, catet. S4. Wow. Naon Unjani nu maneh? Universitas Ngajait Haji Dani. Itu aja universitas dari Kanjana aja. Universitas Ngajait Haji Dani. Jadi kebetulan alhamdulillah saya dengan adik saya Yudani punya cecauan lah membuat para bot outdoor. Salah satunya jas hujan, apapun itulah, celana, kemeja. Alhamdulillah di saat pandemi kemarin itu sangat-sangat ripuh lah ya. Ripuh guys. Ribu pakai getih ngomong ribu keting rudet bebet. Alhamdulillah dari kerudatan itu alhamdulillah kami bisa bertahan berkat dukungan dari teman-teman kami di bawah dan doa dari semua saudara yang ada. Alhamdulillah diadakan event waktu itu 3 hari. 5 hari. Itu kami awalnya mengadakan event itu sangat pesimis karena lokasinya ada di Nyincet lah, bukan nama di Google Map kira ada rudet. Wah, tapi di luar dugaan Allah berkehendak lain. Pengunjung di hari pertama itu sekitar 600 orang. Pengunjung kedua turun, hari kelima puncaknya sampai 800 orang. Pada Nyincet. Bulan puasa deh. Bulan puasa. Alhamdulillah mungkin keberkahan kami di bulan puasa. Makanya bulan puasa bulan berkah. Saur Ustad. Saur Abdi Mar ada berat kau THR dia. THR. Tapi alhamdulillah berkah. Dari 5 hari itu di luar ekspektasi kita bisa mendapatkan uang, bisa beli CRP lah, mau diangkakeun mah. Wow. Itu di luar dugaan. Wow. Alhamdulillah teman-teman yang ikut ada beberapa merek di Bandung, Bogor, terus Jakarta, itu semua happy. Jadi anu meuli happy, anu dagang happy. Gitu ngaji. Alhamdulillah. Boga tempat happy.
nu boga tempat happy pisan. Happy pisan. Karena bermanfaat. Da endingna tempat eta jadi terkenal. Jadi eta. Jadi famous. Aya Google Map-nya. Nah, kemungkinan Ustaz Epi ge bakal ka ditu. Siap. Insyaallah sadayana Siap. lebih panjang umur, parang urang ngopi di ditu. Untung ya aya tawaran soalnya dia bicara berkah nuduh ka urang tapi komicong itu. Saca dugi kadinya, saca dugi kadinya jeung saca. Terus menang sakarung dia mah itu. Terus menang sakarung sih mah. Ada. Alhamdulillah mohon doanya bagi saudara yang ada di sini, saudara seperjuangan. Minta doanya Mantap. kami bisa lebih maju. Amin. Alhamdulillah. Pernah ya ada pengalaman lucu lah Ustaz. Cerita. Waktu itu kita bikin celana pesanan dari orang dari satu brand di Bandung, itu celananya tuh pano. Celana pondok. Hot pen. Ya. Ternyata pas di lenyepannya asa tutumaninah ieu nyen calana kieu. Urang nu nyieun ditembak ku batur aing dosa. Teu payu tah calana eta. Oke. Haji Dani kemarin nekat nyieun deui nu pondok awewe teh teu payu. Oke. Ayeuna mah digeobrel we geus nu penting mah jadi duit. Belajar dari itu ternyata saur Ustaz Januar tadinya Jaja Januar. ya di rumah cing berkah barang jeun ke cing berkah. Mun bisa mah nya nutup oratah barang jeun gitu. Medical pokoknya mana ganjaran gitu intina Duit unggul. lah gitu. Ulah nepi ka barang jeun teu payu kan nya. Jing kayak saya ke di vendor anak ke boga program syariah baju renang muslim kurang di Tanggo Jaya mana kayak mau kena daripada berkah. Alhamdulillah sakitu teu syukuri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, yang lain barangkali ada yang mau sampaikan dulu, silakan. Oke, silakan. Speak up, teman-teman boleh berhak untuk menyampaikan cerita, pengalaman dan seterusnya karena ini menjadi sangat penting. Ini adalah momen rekonsolidasi pada seluruh profesi karena dakwah tidak pernah bisa sendiri. Oke. Wah, kita edek mah. Iya tuh jangan ngomong. Nah, ini maksudnya rek dia wah gitu. Yan, wayahna kudu ngomong Yan. Aduh. Ini teman-teman akan mengenal beliau sebagai Yana The Marvel karena beliau adalah vokalis The Marvel. Nah, dalam setiap perjalanan karirnya beliau sebagai seorang musician, oke. Bisa ngomong langsung sama nih. Ya, ceritain Cin. Ya, sebelumnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nggak lebih dari 1 jam duduk di sini, tapi banyak obrolan dari para guru-guru yang luar biasa bisa saya ambil. Salah satunya yang tadi Bapak Dokter bilang, bukan mensiasati, tapi dibalik itu emang beneran ada, wah luar biasa lah. Ketika berdoa kudu bener tanya itu. Ya ujung-ujungnya kan dapat ilmu, baru juga duduk 5 menit mungkin. Berdoa teh sepele. Ya Allah, berikanlah hamba ilmu yang bermanfaat. Dan ternyata itu juga adalah salah satu doa yang selalu Yana doa panjatkan setelah perjalanan spiritual. Akhirnya saya selalu minta, ya Allah berikanlah hamba ilmu yang bermanfaat gitu. Terus secara perjalanan juga tadi Pak Haji luar biasa. Dan bagaimana Yana mengaplikasikan nilai-nilai itu dalam profesi Yana sebagai musisi? Akhirnya yang diomongin sama dokter sama Haji tadi emang benar. Jadi kalau misalkan barang bikin pun, kebetulan kalau Haji mah dari fashion, akhirnya sesuatu yang dibikin juga yang tadi dibilang bikin hot pen, orang tengenah. Itu pun yang didesain nama Yana. Ketika yang menulis lirik pun teh jadi aduh, Dipikirkan madorot manfaatnya. iya gitu akhirnya. Ya bukan berarti Yana menutup rezeki ketika Yana bernama Marvel terus bikin lagi bohong. Aku sama sepertimu semua ingin ku miliki gitu ya. Ya mungkin itu tidak menjadi penyesalan, tapi biarkan itu menjadi sebuah proses Yana pendewasaan. Sikan eta bari nyiapkeun heula gitarna wayahna Dabongan nanya. Dabongan mau gitar. Cik rada di jeroan. Citimuan ieu bala mana tad? Rada jeroan saeutik tad. Rada jeroan saeutik tad. Iya. Jadi
dari tadi berapa menit kita sudah dapat banyak ilmu yang bahasa kami belum tentu didapat di pesantren, belum tentu didapat di kelas, belum tentu didapat di madrasah. Ternyata terkadang ilmu didapat itu ada di lapangan. Dari sini nyata syukur we lah. Kalau kita tidak mengelola semua peluang yang demikian hebat yang Allah anugerahkan kepada semua para mujahid dakwah ini, sehingga saya semakin sadar gitu bahwa apa yang selama ini kami lakukan, khususnya sebagai ikhtiar bahasa Abah mah tadi dakwah tengajah, dibanding dengan teman-teman di lapangan, boleh jadi di mimbar itu speednya tuh kecil, friksi-friksinya ya. Bahasa kami itu aya jadwal, aya dakwah. Sementara teman-teman boleh jadi 24 jam melakukan dakwah. Nah tentu dalam konteks konsolidasi ini kuncinya adalah satu frekuensi, yaitu frekuensi hati. Karena konsolidasi sejatinya bukan di fisik, bukan di strategi, tapi ada pada keikhlasan. Allah lah yang kemudian mempertemukan antar komponen dalam ragam apapun profesi dan kesibukan. Ketika sudah satu frekuensi, bagi Allah mudah. Inilah yang kemarin kita sempat bahas, kenapa salah satu di antara syarat dakwah itu wali rabbika fasbir. Jadi bersabar harus karena Allah, bukan karena diri kita. Sebab kalau sabarnya karena diri kita, pasti akan banyak ketersinggungan. Tadi dokson kan, pasien kudu kieu 24 jam. Puguh kesinggung. Kalau kesabarannya karena kita. Makanya ini ditempatkan dalam konteks kurikulum dakwah ini di urutan ke terakhir. Wali rabbika fasbir, sabarnya itu harus karena Allah. Allah lah yang mempertemukan ketika ada satu frekuensi hati karena keikhlasan. Disinilah saya menemukan wujud keikhlasan itu, manifestasinya, realitasnya. Betapa teman-teman ternyata justru bisa jadi lebih mulia. Jihad bil IMB, jihad bil apa, Abah tadi bil kaos kan, iya bil suntik gitu kan. Itu luar biasa bagi saya. Itulah yang saya dapatkan Ki Adi di malam hari ini, dan ini ilmu yang demikian banyak yang sekali lagi belum tentu saya bisa melakukan keikhlasan, memainkan peran dan fungsi dakwah seperti ini. Begitu. Brother and sister, ada kata-kata yang sering diulang-ulang sama Ustaz Devi Effendi. Ini seringkali mungkin bagi orang yang mendengarnya secara salewat, pika sebelen. Piomongan. Misalkan jika kieu, aya jelema masuk Islam, ulah Islamna kurudat aja. Misalkan jika gitu. Itu kan kata-kata yang seolah-olah nasi gedung ngalang-ngalang soal Islam. Ternyata bukan itu urusannya. Karena memang ini banyak ditemukan di sejumlah pengalaman di lapangan yang mungkin batang dongeng ke Islam teh kurudat dikan bah dongengkeun Islam nurudat teh kumaha bah dongengkeun bah. Ini masih sebagai gambaran bahwa ternyata jangan-jangan masalahnya justru diri kita sendiri yang lupa memosisikan diri ada di mana, mau memosisikan diri sebagai apa, apakah kita mau menjadi bagian dari rahmatan lil alamin atau apa. Karena jangan-jangan kalau kita pakai main hitung-hitungan tadinya hitung-hitungan, ternyata secara persentase kan, secara persentase kuantitas nurun, tapi masjid ngalobaan, pesantren ngalobaan, rumah takfir ngalobaan, tetapi soal kuantiti bisa menyelesaikan. Nah ini yang saya bilang, pernyataan Ustaz Devi yang sering diulang-ulang, ulahlah Islamnya kudet, artinya kita memang harus ibda binafsi untuk memperbaiki diri sendiri. Jangan-jangan kita lupa selama ini tidak memosisikan diri, bahkan tidak melibatkan nilai-nilai Robi pada setiap profesi yang kita perjuangkan. Kita kadung berhenti sekadar memperjuangkan, nu penting mah budak pemajikan bisa dahar. Ini kan terlalu sempit, saya pikir terlalu sempit. Sayang sekali umur KB sarwa diberi waktu 24 jam, tapi visi hidup kan selalu pikadinya. Oke? Ini harus kita
kembangkan, harus kita lebarkan pemanaan apa yang kita perjuangkan. Bah, iman mere contoh bener Islam teh rudat, bah. Ari masalah rudat jeung rudat mah kumaha urang ngemas. Oke. Da bisa jadi jumhur jeung bisa jadi hina teh kumaha bahasa jelema. Da saeutik bedana teh. Ieu mah wah, ieu mah goreng. Alah Ustad Epi mah euy eta saking mewahna dahar tipung ge kuat ke nogan. Ya. Kalau bakal ajat mah karunya si ajat mah dahar ge kuat ka ditipungan. Karena boga penyama. Ya teh salat teh atuh cik subuh teh ka masjid. Tad beperieun subuh kaberangan asar-asar atuh kaburitan. Itu nasi. Jadi eta kumaha cara urang pemasna. Dan nu penting mah ayeuna tina agama teh nya dakwah ngaranna nu hese teh nyambung hate. Nah, lolobana ayeuna ngomongkeun agama tapi teu kabita jelema teh. Nah, Abah aya hiji pengalaman jeung ustadnya. Loban ku Abah diajak teh. Nya, tapi ayeuna nerangkeun dalil jeung hadis, heuti jelema tuang ngadu bagong rek ilang hartina. Nya. Pan aiku ye mengeunangeun. Hah? Nah, ka ieu kumaha? Allah teresepnya nyiptakeun teh kumplit. Ayeuna nyiptakeun anjing, emang paat keur tidinya meresep diadukeun, nyiptakeun hayam, resep. Resep si Epi mah pidato teh. Henteu ngadupakan aing ka resep. Kan jadi hate teh nyambung. Oke. Da ayeuna jelema lamun hate geus nyambung tong bora diajak salat diajak maling daek. Abah pelaku langsung. Oke. Nya. Abah di terminal teh paling resep. QQ. Oke. Lamun mobil ayeuna keur tiiseun muatan hasisikeun we. Bah, generasi milenial teh apal QQ teh kumaha sebenarnya? Kartu. Balap penyapa Saya salah menang. Ulah. Euy, kasisikeun mobil urang judina dihareupeun kantor polisi. Nah, Abah. Abeh aman. Moal anu ngarejeal antan hareup kantor polisi. Abah boga babaturan ustad urang Jatihana. Si datang ke mana aja euy? Si datang ke mana? Cek tukang dagang. Tuh keur main di coro mobil. Wah, begitu naik. Oh, goblok sia mah aing neangan dah tadi. Main di dia doraka jeung sia. Oke. Aing nyaho tiba heula doraka. Aing karesep kumaha? Aing hayang kieu tadi cekan kartu. Eta angkara ge nyebut doraka nya kelan kartu. Non ustad eta make daek cekan kartu. Hate geus nyambung. Nya ngalakukeun anu haram wae daek. Cika nih biar nyebutkeun ieu. Nah, urang anya poe ayeuna ngomongkeun agama teu kabita. Lantaran naon teu nyambung. Ngomong atuh kom bari jeung hidup karesepna. Nya keun atuh. Ye keun heula. Kan anu jelema teh resep kana manuk, resep kana motor, resep kana motor keun bae. Justru lamun dibarengan mah Abah langsung jeung ustad. Aya ayeuna tukang off-road. Kan urang ngayakeun tahajud bersama yuk. Kan ceuk sajeun teh. Kalau si Epi jeung si Tatang mana ciga nu masjid masjid. Noh eta pengunjungna naon. Ya, Ieu milu ieu daftar. Tepikeun ka, tah dirah deui atuh tah dirah deui. Nya, tah ternyata urang hate anu teh. Jarang pisan ningali kana ieu teh. Jeung bab dakwah teh anu ku Abah pernah kalaksanakeun mah lamun urang make hidmat. Hidmat teh melayani barang bere. Ya. Akhirnya mah ngomongkeun ka batur sia teh ini tara salat euy. Nya. Tapi ngukur diomongkeun hungkul, cik atuh karesepna tingali. Oh, karesepna teh ngarokok. Aing ngarokok jarum coka sekali-kali beres samsud. Balik di kota ieu martabak, Bah. Nya. Langsung ku sabah dieukeun mah. Nah, 2 kalian. Di mana urang teh asli teh? Soalna beunang ya. Abah ge jangan hayang cenah milu salat teh jauh. Kan bae sarua. Abah mah cukup di dieu cenah salat teh. Kan bae pidoana we. Heuh cenah resep cenah. Coba lamun disebutkeun Abah geus aki-aki teh salat meureut teh dikadek. Abi langsung lah alhamdulillah ayeuna terjun ka lapangan ningali jelema aya nu geus umur 54 tahun. Teu pernah salat sakali-kali aja. Entong barang anu 5 waktu. Anu 2 anu setahun 2 kali Idul Adha Idul Fitri can pernah. Di bejaan ku orang kampung Bah. Si eta mah tara salat. Entong barang 5 waktu. Anu cenah anu setahun 2 kali ge can pernah. Ieu lain can pernah meureun atuh. Da ke bakal. Nah, di silaturahmian ku abi teh. Bah da mah keke
Mana orang mana asa weuteut cenah ka karang ningali. Asa weuteut. Barang baru Ieu mah kakara silaturahmi ka dieu cenah. Abah kunaon papalengkingan we? Jadi cangke abdi moal abdi bah ieu mah tong borah anu gering nu cagir ge sehat ku ieu mah. Oh gitu. Pokona mah engke abah geus beres salat Isya datang ke masjid. Rik kumaha we? Engke urang sareatan, urang ubaran cager tah bah. Oh gitu. Eta mah Isya teh datang ke masjid. Sok praktekeun dipencetan. Kaya kedua kali ngadedetkeun ceurik siapa? Bah tengenahan make ceurik. Aing anak 11 teh hiji-hiji acan sia barjing teh wawuh ka aing teh cenah peduli cenah aing. Geus teu ngogo ah. Cuma cacat can beres. Alhamdulillah ayeuna jadi ahli masjid. Malahan cicing di masjid. Ngaranna Bah Ajiji. Hikmah urang silaturahmi anu aya naon kamampuan kurang sumbang kan itu sarungna Qur'ana segala rupana. Alhamdulillah aman Bang gitu. Alhamdulillah wow. Praktek langsung gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Tong Rudet ya. Siap. Mainkan. Riknya mah simpel, dari riknya mah kuat-kuatnya Ustaz Evi sebenarnya. Jadi jelema tong loba mikir negatif, mendingan aktif lakukan hal positif. Hirup mah ulah kagok tapi tong ngagokan, loba keun ngabantos sanes ngawaos. Tong rudet, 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 tong rudet. Hidup yang indah tak terjadi begitu saja, dibangun dengan doa, hati dan cinta. Jauhkan rasa dengki dari hati nurani. Lamun teu nyaho tong nyanyaoan. Tong rudet, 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 tong rudet. Mari kita perbanyak bersyukur, jangan menjadi orang yang kufur. Bergeraklah, jangan pantang menyerah. Tong rudet, tong rudet, Rea urusan dunia urusanana. tong rudet, tong rudet, tong rudet, tong rudet, tong rudet. Tenanaon, nyanaonan. Oke, pribadi, rupanya waktu gak terasa selalu seperti ini. Jika sudah ada dalam obrolan, kita selalu tenggelam dalam setiap impian dan bayangan. Ustaz Amin, kira-kira dari semua obrolan ini apa yang Ustaz mau sampaikan kembali kepada teman-teman? Iya. Conclusionnya Ada dua tadi. Yang pertama, semakin bersihkan hati agar terjadi koneksi. Yang kedua, pertebal khidmat. Dan tentu ini menjadi satu kekuatan. Dakwah dilakukan atas rasa kepedulian, sehingga tersambung antar batin para mujahid dakwah dalam bentuk apapun, dimanapun
kita semua diberikan lahan untuk berkiprah. Itulah diantara pokok yang sekali lagi saya sendiri mendapatkan ilmu yang demikian banyak, dan terima kasih Abah, Pak Tatang, Pak Dok, Ji, Ki Adi, dan juga mujahid gitar kita. Yang luar biasa memberikan inspirasi malam hari ini. Mudah-mudahan ini menjadi satu pematri hati kita bahwa ini adalah yang pertama bukan yang terakhir. Untuk terus kita lakukan menebar manfaat dengan ragam bentuk yang bisa kita berikan. Demikian barangkali sebagai catatan akhir. Oke, Ustaz Evi, sampaikan Ustaz. Dunia mah sendagurau, lahun walaib lah bahasa orang nama sendagurau. Jadi tong serius ting, nu serius mah nu maraot. Buktina nu maraot nu hareureuy. Jadi mun saya jeung Mang Yana pacan teh bahasana no play lah. Tong hareureuy. Karena hidup bukan permainan dan jangan dimainkan kehidupan. Bikin hidup lebih hidup, karena hidup bukan hanya untuk hidup. Bagi kita yang beriman, hidup adalah lahan untuk menghidupkan kehidupan. Kalaupun harus mati besok, itulah jalan kehidupan. Karena hakikatnya dalam satu ayat, jangan kau menyangka orang yang mati di jalan Allah, mereka mati. Kalau ditawari lagi kehidupan, mereka ingin mati seperti itu lagi, biar dapat kehidupan yang khairu wa abqa. Jadi saya yakin banget itu, kunaon mun salat wajib kudu pindah tempat, pikir saya mah biar meninggalkan bekas-bekas bukti kita pernah mengabdi kepada Allah dengan kepahaman kita yang berkapasitas ini gitu. Maka fattaqullah mastata'tum, bertakwalah semampumu, tapi jangan berhenti belajar. Wow. So everybody, teruskan perjuangan apapun yang teman-teman lakukan pada setiap profesi yang hari ini tengah dijalani, namun tetap tertuju pada nilai-nilai Robi. Tentunya kami ucapkan terima kasih kepada saudara semua, dan termasuk kepada Kopi Day yang sudah memfasilitasi tempat ini. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami juga na TV, jadi no play boleh di no play once more. Terakhir. Last song. Pegangin aja lah. Pegangin no play teh tong deui. Tak akan henti melaju, bergerak tak ragu-ragu, meskipun kita teriak tunggu. Sungguh manusia akan merugi bila tak saling nasihati, terlena duniawi. Dunia hanya sementara. Don't play, no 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 play. Waktu tak akan henti melaju, bergerak tak ragu-ragu, meskipun kita teriak tunggu. Sungguh manusia akan merugi bila tak saling nasihat,